Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Um aviso muito rápido que está também dá sobre projeção e aumento de HIV e concretamente SIDA na Cabo Verde. Es mandan es mensagem li urgente ki é pa N pode ben fala ku nhas povu, prinsipalmenti imigranti ki ta ba Kabu Verdi, ki ta bai ta nvolve ku monti mudjer, kuza sta gravi. Gentis, tanben es manda-m mensajen ki sta grupus di algen ki HIV sa ta ka sa inporta, es sa ta ten seksu ku tudu algen pa aumenta, pamodi kabuverdianu é mau. I tanben N resebe otru mensajen, nhos obi muitu inportanti, N resebe otru mensajen ki, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li, otru mensajen ki a poku tenpu un gaju móre di sida, fladu el lansa un monti algen el, prinsipalmenti kes mininas di vida, kes pikenu, pamodi éra un algen ki tinha un bon puzison. Nton, djentis, nhos obi di koiza sta gravi. Algen pidi-m dizimola, pidi-m dizimola pa N ben faze es live pa N pode konsiensializa kabuverdianu. Purki kuzê ki sta kontise, kabuverdianu, nos é un povu diskontroladu. Sima N sta fla nhos, ka nhos leva mal, kabuverdianu ta ta konsumi álkua txeu, i kabuverdianu ta sta na paródia txeu, i kabuverdianu gosta di mudjer txeu, mudjeris kabuverdiana gosta di aprizenta ses kadera pa es bende ses korpu, i na Kabu Verdi, ki é gravi é ki ka sta enpreza ô industrializason na Kabu Verdi ka ten. Ten industrializason sin di prostituison. Xa N tra txapéu N ben fala ku nhos. Gentis, si bu ka ta pode sta na es live, Primeiro de tudo ki N ta fau, sai des live porque es assunto é muitíssimo importante. Nu tene um monte de alguém. Alguém fla 34 mil alguém ku HIV. A mim ka acredita. Mas kel é só na um, kel é só na um ilha. N ka sa fla ki ilha pa ka ben estriado, kel é só na um ilha. Agora, fladu goi sa ta expandi pa várius ilha, prinsipalmenti salbovistas, koisa sta gravi. Mudjeris kabuverdianas, nhos ki ta vive na stranjeru, nhos ki ten nhos maridu ô mudjeris kabuverdiana jeral, nhos ki ta deta sô ku nhos maridu, anhos é pusível di panha HIV ki é sida. É pusível Purkê é sô un algen ten séksu ku un algen ki ten HIV, el ta pasa-l otomatikamenti. Si kel algen ben deta ku bo, si bu maridu sai ki el deta ku mudjer ki tene HIV, dipôs el ben deta ku bo, el ta traze-u kel vírus. I kulpadu é kenha? Kuzê ki N sta ta fala é falta di lialdadi, di fidelidadi, di amor próprio e amor a família e cabo-verdiano é, é um povo, a nós é um povo um pouco ou muito ignorante em relação à sexologia. Nós ta atxa que quanto mais nos envolve com mulher, nós é mais homem. Não. Quanto mais nos envolve com mulher, diferentes mulheres, significa que nós é cá homem. A nós é cá homem. A nós é com alguém fiel. A nós é com um ser humano de ética moral, de uma pessoa que tem uma personalidade, onde que ta construir bu lar, bu família, bu ta respeita bu mulher, bu ta respeita outras mulheres, bu ta para di sta na loucura. Pamodi não ta atxa ki si N deta kel mudjer li, N deta kel otu mudjer, N deta kel, nu ka ta sabe ki konsekuensia ki nu ta ben ten. I ten más un otu kiston ki é perigozu. Kabuverdianu ka gosta di uza prezervativu. Kabuverdianu na seksu é un besta pamodi kabuverdianu ka ta pensa na duensa. El ta pensa na duensa óras ki sta riba kama ta móre. Sima un monti di algen ki sta ta móre ki inda ka sta ligadu. Tudu dia algen sta ta móre. Tudu dia algen sta ta móre. Nhos vê, 4, 5, 6, tudu dia inda ka sta papiadu. Kuzê ki sta ta fazedu? Xa-m papia ku nhos li. Kuzê ki sta ta fazedu? Kual é razon di jovens tudu ta móre di ataki kardíaku, kurason ta para? Nhos risponde-m. Kual é razon, djentis? Kual é razon? Nhos risponde-m. Kual é razon? Kual é razon ki jovens 40, 50 anu tudu sta ta móre un tras di otu? Kel-li ningen ka sta inporta kel. Purkê? Purki kabuverdianu nos é un povu ignoranti, anos ti morti nu ta ignora. Nton kuzê ki sta kontise? Kes algen ki tene HIV, ki sabe ki es tene, es sa ta deta ku algen, es sa ta lansa kanpanha mo ki es sa ta pagadu pa es baza algen HIV. I imigrantis óra ki ba Kabu Verdi, Imigrantis ta bai moda lobu ku fomi. E ta bai ku dinheru, imigranti ta bai txeru maleta, imigranti ta bai ku kel tudu puder, tudu trivimentu, tudu atitudi, tudu kel ignoransia. I nu sabe ki mudjeris na Kabu Verdi é ka tudu ma é, é, é 90, 98% ou 95% di mudjer na Kabu Verdi, xa N ka poi 95, xa N poi 90, xa N poi 80%, pa ka fladu N bai dimás. 80% di minininhas jovens di Kabu Verdi, maioria sa ta vive di prostituison. Kel-li sta klaru agosi tudu algen. Mas ten un kiston li si mi, aes es ka sta priparadu pa es vive di prostituison i es ka ta seta ki es ta sta na prostituison. Nton es ka ta faze un tratamentu di prostituison. É sima si abo ta djuga bola, bu ten ki faze kros, bu ten ki ba jináziu, bu ten ki deta na óra, bu ten ki para di bebe, bu ten ki para di kel-li, di tudu kes koizas li. Nton nos mudjeris ki sta na prostituison, es ta atxa ki es ka sta na prostituison. Es ta ten séksu sen kamiza. Aí es ta deta kada dia ku un omi, aí es ta ranja namoradu, es ta dana ku un, otu ta bai, ta fika ta troka, ta troka di parseru. Nton, ora ki anos nu ta troka di parseru, nhos obi, ora ki anos nu ta troka di parseru, é, é, é pior koisa ki nu pode faze. Nu ta troka di parseru, nhos obi, nu ta troka di parserus ku normalidadi. Nton, eu minina oji ku un omi, Es anu, es otu anu, N ta txal ku otu namoradu. N ta atxa rapás tanbe ku un namoradu oji, di li un mês, dos mês, N ta txal ku otu namoradu. I asves ti ta mora djuntu. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Si ka inplimentadu pulítika di sexologia, di tratamentu, di kuida, di uza prezervativu, di faze prugrama na tilivizon, na jornal, na rádiu, pa sta na rua, pa sta na boka, na skolas, purki HIV sta lansadu na tudu kantu dentu di Kabu Verdi. Ami N ka sa ta fala nhos na kes algen ki sa ta móre gósi pamodi dispôs di kel injeson ki dadu, kel-la, kel AstraZeneca sta mata algen bureza. Nton ami N sa ta analiza ki koiza é más feiu di ki kel ki nu sa ta odja i di kel ki nu sa xinti i di kel ki nu sa papia. Purkê? Purkê algen txoma-m priokupadu ta fla-m, Alex, un algen ki tinha sida kantu antis di e móre e sabia ki e tinha e anda ku e fika ta paga mininas pa el ten seksu ku el. Bureza! I aí el sabia ki el era seru puzitivu i el staba na tanbe móre pamodi HIV. Djentis, ken ki poi rostu runhu? Ka bu poi rostu runhu nau, kel-li kel-li ki é life ki é pa bu odja pa bu salva bu vida. Kel-li é ka rostu runhu, kel-li é koiza sériu. Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos, djentis? Si nu fika ta ignora es prubléma li di li 20 anu, nos kumunidadi ta reduzi pa ka sabe kantu pursentu. Pur enkuantu nu tene vida, nu sta nu ka sta xinti sintomas, tudu sta ok. Nhos pode koba-m, Alex é dodu, Alex é kel-li, Alex traze profesia. Tudu profeta tratadu di dodu. Nton, nhos pode trata-m di dodu, pamodi profesia dja sta lansadu. Ami N traze mensajen, ami é ka mi ki ta poi algen HIV ô é mi ki ta mata algen. É ka Alex. Alex ta traze mensajen pa kon ki algen pode salva inda. Bo ki é imigranti, bo ki sta ba Kabu Verdi, bo ki sta deta ku monti mudjer, bu sta en kauza di bu distrui non so bu vida, ma bu familia. Xa-m N papia nhos más profundu go sobri kel tema la. ki é inpurtanti. Bu ten dinheru, bu ten kaza, bu sta bu sta ben stadu na vida, abo é branku, abo é pretu, abo é gordu, abo é bunitu, abo é bunita, abo u ki abo é for, bu ta ba jináziu, bu ta tudu. Sida ka ta inporta, HIV ka ta inporta ku ningen. Si bu nvolve ku algen ki sta seru puzitivu, bu ten é kuazi inpusível pa bu ka ser seru puzitivu. Kel-la é primeru di tudu. Kuzê ki N krê fla nhos más un bês li si, si abo é un algen irresponsável, bu sta sujeitu a panha-l ku normalidadi. Pamodi pa bo, bu ta sabe pamodi bu tene HIV óra ku sta na fin di bu vida, ki bu sta kuazi ta móre. Nhos sta ta obi? Óra ku sta kuazi ta móre, óra ku sta na ospital ta seka, óra ku sta ta xinti kes sintomas final, purki HIV é ka ta manifesta sima covid covid 19 nau, é ka si nau. HIV óra ki el ta ben manifesta-u el ta sta kuazi na fin di bu vida. El ta da-u pneumonia, pamodi bu ta perde imunidadi, pneumonia, si bu ten diabeti el ta ataka-u más rapidamenti pamodi bo é frájil. Si bu ten, el ta da-u epatite, el ta da-u tuberkulozu, el ta kria-u várius prublémas, purki bu ta fika sen imunidadi di bu difende kóntra kes prublémas la. I dispôs, txeu algen toma injason. Diabeti dadu kel injason, ki é AstraZeneca, algen ki ta sufri di tenson dadu, algen ki ten kánser dadu, algen ki sta internadu na ospital dadu, algen ki é pulísia, dotor, médiku, kuza sta lansadu. Ami na u ki N sa ta odja, gentis, koza é feiu. Óra ki nhos ta ben da kónta, nhos ta ben fla si, Alex flaba nos tudu kela. Populason na Kabu Verdi sa ta ben reduzi inkrivelmenti. Pur isu ki europeus sa ta kunpra txon. Nhos odja li, abo ovi un ajenda skondida ki kabuverdianu ka sabe. Abo, óra ki populason ta diminui, é ka, é ka poku populason nau. Ta, pur isu ki dadu kel injeson masiva. Masiva signifika é tudu algen. Ken ki ka toma-l, bu ba ku sorti. Nhos obi kuzê ki ta kontise óra ki algen toma i kel injeson masiva, ta moredu masiva tanbê. Si kel injeson é un venenu, é masiva. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise? Kabu Verdi sa ta ben entra, pamodi Kabu Verdi populason sa reduzi. Nhos repara, es sa ta fla imigrason. Nau, é ka sô imigrason nau. Simitériu sa ta abridu i ku ténpu ta ben kemadu algen. Gentis, ami N ka sta li ta dizeja ningen morti nau, pamodi nha dizeju ka ten puder. Nhos para di nhos pensa. Anho nhos ka sta ta odja tudu dia 4, 5, 6 algen ta ta posta na Facebook ma morre, kel go ki ka ta podu go. I koizas sta feiu. I HIV, HIV ka sta mata gosi nau. Di li 10 anu, di li 20 anu, nhos ta ben odja. Nhos ta fla Alex dja flaba nos tudu kel-la. I mudjer ki sta na stranjeru, ki bu maridu ta sta so na Kabu Verdi, ô bu pikenu, ô bu namoradu, nhos kuidadu na ranja omi. Bo ki a ten txeu tenpu sen ninhun omi, fika ketu na undi bu sta. Purki normalmenti omi kriolu ka ten kabesa. Omi kriolu ta pensa ku kabesa di baxu. Omi kriolu é kontroladu pa kadera di mudjer. Omi kriolu ta paga mudjer bibida, paródia, festa pa pode uza mudjer. I na Kabu Verdi mudjer sta tudu na prejuizu. Mudjer ka ten, mininas ka tene trabadju, abos mudjer ta prisiza di pensu, mudjer ka tene bon kabelu, pustis, mudjer ka tene bon ropa, sapatu, mudjer ka ten bon tilifoni, portati, pa mudjer sta tudu ben stadu i el ka ta trabadja. I abo si abo bu ka ta trabadja, nton bu ten ki bende bu pa baxu. Nton kuzê ki ta faze imigranti tene kel puder? Imigranti é un klienti, é un klienti putensial di prostituison na Kabu Verdi. Pega más na, pega más na live. Nhos obi, kuzê ki ta kontese? Não, ta bai ku kalma pamodi pa ka kria koisa. Imigranti é o maior klienti pa prostituison di Kabu Verdi. Imigranti é o maior soluson pa kes minina bende ses pa baxu pa pode es ten un ganha pon. É pur isu ki tudu kâmara munisipais ta faze festivais. Abo na un festival kantu sexo, kantu propagason di HIV ta aumenta. Kantu mininas ki ta panha gravidez, kantu konsumu di álkol i droga, kantu dizórden mental di jovens ki sen trabadju. U ki sa ta kontise, abo, si anos nu kre muda Kabu Verdi, nu ten ki muda nos kabesa. Bu ka ta muda Kabu Verdi ku kontentor pa Kabu Verdi, bu ka ta muda Kabu Verdi ku faze kaza na Kabu Verdi, bu ka ta muda Kabu Verdi ku faze loja na Kabu Verdi. Pamodi kel-la é ka mudansa. Maior mudansa é konhisimentu. Si nhos obi es vídiu li, nhos obi es live li, komu un live ki bu ta resebe kel lus lánpida na menti di bo, bu ta kumesa ta pasa pa, Uau, Alex traze un mensajen mutu inportanti. I ami tudu bes ki N ba Kabu Verdi, N ta deta ku 10, 15 mudjer, ô 10, ô 8, ô 7, ô 5, ô 3. I é midjór N obi ku Alex, pamodi ta fladu, Ai, si N sabia, ta fika pa tras. Ai, si N sabia, ka ten, ka ta konpo. Nton, pur isu ki N sa ta konvida pa tudu kes mudjeris kabuverdiana, nhos obi muitu inportanti. Nhos ki tene nhos maridu ki sta ba Kabu Verdi konstantimenti, favor ki N ta pidi nhos, HIV ten tratamentu. E ten tratamentu. Si bu atxa si bu ba faze testi ki da puzitivu, bu ka misti doda nau. Ten midikamentus ki bu ta toma ki ka ta dexa-u bai bu ta poi minis mata kabesa. Nau, Luís, Luís Martins, nau, é ka kela nau. Nu foka na mensajen, nu skese di ken ki ta mata kabesa. Mata kabesa é ken ki sa ten seksu na Kabu Verdi. Abo kela ki é mata kabesa. Mata kabesa é imigrantis ki sai ku dinheru ta bai ta ben mata ses mudjer na na kaza. Keli ki é mata kabesa. Mata kabesa é ka mensajen. Kuzê ki N kre fla nhos? Nhos ba faze testi favor, pamodi abo si bu sta seropuzitivu, ki bu panha-l ki bu kontamina na un períodu di ménus di ki un anu, é fásil di bu faze tratamentu. Kuantu más sédu bu sabe ki bu sta seropuzitivu, é fásil. Ten medikamentus, konprimidu, gósi bu ka meste toma txeu konprimidu, ten konprimidus ki bu ta toma, bu ta ten longus anus di vida. Ka bu meste ben mata kabésa, nau. Ka bu meste ben doda. HIV é un duénsa ki sta déntu di Kabu Verdi, bureza. Nton, kuzê ki sta ben kontise? El sta ta ben da se frutu. Populason di Kabu Verdi reduzi. Pamodi ki populason reduzi? Nhos ta atxa pamodi pamodi algen ki sta sai di Kabu Verdi? Kantu algen ki sta móre? Kel-la ka sta fladu? Kantu algen ki sta ta móre pa dia? Kel-la ka sta fladu? Abo kel ki ta sai, ta sai ta torna ben. Ago kel ki sta móre ki ta bai ka ta ben. Kel-la ki é piór. Kel-la ki é piór. I kuzê ki N krê fla nhos? Purki si abo é un mai ki bu sta seropuzitivu, ki bu fidju tene 2, 3, 4 anu, kuzê ku ta fase? Nhos para li nhos pensa. Kuzê ku ta fase? Abo dja a priori dja bu ta kumesa trata bu bu ta kumesa bu tratamentu na undi ki bu fidju ka ta ben fika órfan di li 4 ô 5 ô 6 anu. Pamodi bu anus ta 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 aumenta di vida, pamodi bu ta sta na tratamentu, bu ta kumesa ta kuida i bu ta pode akonpanha kresimentu i idukason di bu fidju. Purki pior kuza ki ten é ora ki un fidju perde mai, perde pai pamodi HIV. Modi ki kel mininu ta fika? Kel-li ki é kiston. Tanbê más un kuza, mudjeris kabuverdiana, si bu sta ta ingravida, si bu sta grávida, favor ki N ta pidi nhos, antis di bu ingravida, faze testi, sabe Ba faze teste di HIV pa bu sabe si bu si bu pode ten fidju. Alen ki es ta fla bu pode engravida, ma vírus ka ta pasa pa mininu. Nau, ami N ka ta kridita. N ta fla-u primeru di tudu, saúdi é koza más inportanti ki un ser umanu ten. Bu pode sta bazofu oji, manhan bu ta móre. É sima nu sta ta oja rapás na Kabu Verdi, pamodi kel AstraZeneca sta kel kel sta ben da un bomba inda bomba ka spludi kel AstraZeneca na Cabo Verde sta ta ben morre algen bureza agora kuzê ki N sta fla nhos nhos ta oja algen gordu ben dispostu kel otu dia dja morre a morre kuzê atake kardiaku AVC i dadu algen injeson sen sabe si el ta faze-u ben, si bu korpu pode resebe-l, si bu ten alerjia, si bu ten algun prubléma di saúdi ku ka pode toma kel injeson. Dadu tudu algen, es es ka meste sabe. Nton, ki probabilidadi di di kel di kel prubléma di AstraZeneca ki foi suspensu na Europa, el sa ta ben ten inpaktu dentru di Kabu Verdi pa kenha ki toma-l. Pamodi Europa suspende-l pamodi un venenu. Agora, na Kabu Verdi. É baziadu pa tudu ladu. I si nhos odja, txeu gosi ta fladu algen sta móre di kánser. É ka kánser, nau. Sta sida metedu na meiu. Algen ta seka riba di kama. É ka kánser, nau. Tudu morti é ka kánser na Kabu Verdi, nau. Koisa sta baradjadu i ka sta papiadu verdadi. I nos guvernantis sa ta skonde. Es ta faze tudu pa skonde, ma bo ka pode skonde morti. Agora ki un zona sa ta mori ki mori di li di li di 2024 e txoru ki ka ten tadju. Agora ki na un zona dja mori, nhos obi muitu ben li, ora ki na un zona dja mori dos tersu di algen pulítiku ka ta pode skodje ki pulítiku guvernanti, nhos ka ten komu kori i nen internasionalmenti. Ma mi sa fala di AstraZeneca ki dadu na Kabu Verdi. Ka ten kau di kori. Ka ten ningen ki ta skondi di morti. Ka ten ningen. Pamodi e ta ben asilera, ta fika ta mori 10, 20, 40 pa dia. Pamodi kel AstraZeneca é venenu. Agora, djuntu ku HIV ki sta lansadu, djuntu ku ku kankru tanbe ki sa ta fladu ma kankru, ami N ka sa liga kankru. Na Kabu Verdi. Algen sa ta kontadu mintira. Ami N sa fazi live pa alerta kes ki sa kontisi na Kabu Verdi, ki sa ta oia nha live, algen ki sa ta oia nha live ki sa ta sa ta tenta ben kondenan, abo bu sa ta skondi un bonba ki sa ben spludi ki abo bu pudi mori. Ki pudi spludiu na mon. Nton kuzê ki N sa fla nhos? N sa priokupadu ku nos kumunidadi. Bu pode faze investimentu, bu ser grandi kantor, bu ser grandi artista, grandi promotor, bu ser grandi di u ki for. HIV, injeson ki dadu AstraZeneca ka ta skodje si abo é grandi, abo é bon artista, abo é ki for. Ta moredu un tras d'otu. Si ka fazedu un studu na terenu, na Kabu Verdi pa traze pa tilivizon pa ben pamodi por enkuantu ki kel tema li ka trazedu a tona pa ben pa trazel kuza sa aumenta ami é un kabuverdianu Alex é ka Deus Alex é ka Jesus ami é uniku kabuverdianu ki sta sakedu no mesmu mensajen bu pode kria podcast bu pode kria empresa bu pode kria u ki for Si dja bu panha, ka ten tadju. Si bu tene kel kuza na korpu, ka ten tadju. Bu pode ka ten, ka ten komu. Ami N sta li ta alerta nos povu pa toma más atenson, purki koza ki sa ta ben é má pizadu di kel ki sta. Si nhos sa ta oja algen sen trabadju, kel-la é ka nada, nau. Abo, koza más inportanti na vida é vida. I u ki é inkrível, nhos repara, Deus dja da sinal, Deus dja fala, era da destruição, époka di morrer, époka di nascer. Nton, kantu Adon, Adon é kantu i Abraon, Abraon nau, Nué, kantu Nué faze se arka, arka di Nué, El e sabia kuzê ki sta ben kontiseba. Tudu povu txoma-l di dodu. Un ómi dodu, família dizorientadu, kel-li, kel-la. Na fin, tudu móre na dilúviu. E fika el sô ku ses família na arka. Nton, gósi li é un dilúviu ki sta kontise mundial. Má sô ki na Kabu Verdi, N tinha falada, N tinha konsiénsia, N rasebe informason di Deus pa N fla pa ningen ka tomaba kel injeson. Ma povu di Kabu Verdi fika ta toma pa ba festa, pa ba fin d'anu, pa ba pa ba fin d'anu, pa ba festa, pa ba festival, pa ba konvíviu, pa ba keli. Bu ta pasa es fin d'anu, é últimu fin d'anu. Da bu festa, bu toma moku, bu droga, bu faze kuzê ku ten ki faze. É últimu fin d'anu di bu vida. Si bu txiga fin d'anu i entrada di 2024, koisa sta sa más lansadu na korpu. I kabuverdianu ka ta ba faze tratamentu i un konsulta. Ami N sa ta txoma atenson antis di bu deta pa bu ka labanta. Ba prokura dotor, ospital pa nu sabe kual é prublema, mo ki nos saúdi sta. Djentis, ospital é ka ora ku sta duenti, médiku é ka ora ku sta more. É antis di bu more pa bu preveni, pa nu ten konhisimentu di kuzê ki sta ta pasa ku nos. Nton, si simitériu sa ta abridu. Anhos ti na nhos ka odja? Nhos responde-m. Xa-m splika nhos un koiza li muitu inpurtanti. Xa-m splika nhos un koiza li muitu inpurtanti, jenti. Jenti, xa-m splika nhos un koiza li muitu inpurtanti, ok? Xa-m splika nhos un koiza li muitu inpurtanti. Na nogósiu, no kumérsiu, kel-li é sientifikamenti, no studu di, du merkadu, kon a prokura se aumenta a produção. Kel-li é tautologia ki N sa ta fla nhos. Tudu gatu é pretu, Alex é gatu, logu Alex é pretu. Ha? Tudu gatu é pretu, Alex é un gatu, enton Alex é pretu. Ok? Nu bai go, nu bai go na vida. Bu ta aumenta bu produson kuandu algen sa ta prokura bu produtu. Si, si bu sa ta vende so 20, ki sta bende 200, bu ten ki aumenta pa 200. Si bu sta bende so 20, ki é so 20 algen ki sa ta kunpra, bu ka meste aumenta. Si bu sta bende so 20, ki é so 15 algen ki sa kunpra, bu ka meste aumenta. Bu ta reduzi-l nton un ô dos. Agora, si, si simitériu sa ta aumenta, é pamodi prokura di simitériu sa ta aumenta. Dja aumenta. É lógico. Abo, ami na mai, nhos obi muito bem, mi na mai, N ta morá na mai, di mininu, tinda grandi, nunka simitério di mai aumentadu. Algen ka ta moreba si, algen ta tinha txeu tempu. Na praia, kel simitério di praia, nhos ba odja duranti tudu kel anu, kantu bes ki aumentadu? E aumentadu un ô dos bes, há muito tempu. Gósi li, dja omentadu simitériu, ka pode omenta más, dja ba fazedu otu simitériu, kel otu simitériu novu sa ta intxi. I na Somada dja djubedu tanbê. Nton, koza sta, jenti, sta klaru na vista di nos tudu, é ka Alex. Ka nhos foka na Alex. É ka Alex. Ami N ka ten puder di nada. Ami sinplimenti N traze mensajen. O mensajeiro é ka ta kondenadu. Abo mensajeiro é ken ki ta traze mensajen. É ami N ka faze mensajen. Profeta ka traze, é, é ka el ki faze profesia. É dadu profesia pa el traze. Abo un algen ki ta leba karta di kureiu, Aí el é ka el ki ta skrebe karta, el é ta leba karta di kureiu. Ami kel ki N sta na el li, N sta traze mensajen. É ka mi ki kria mensajen, é mensajen ki N resebe di algen i di suprior. Djentis, ka nhos kondena-m, pamodi li é ka Alex ki é fokus, é mensajen. Nha dizeju é di odja tudu kabuverdianu ta salva. des martíriu, des disgrasa. Mas kuzê ki sa ta faze? Ospitais sa ta skonde dadus, doutor, médiku sa ta skonde dadus, diretores, delegadus di saúdi sa ta skonde dadus, ministru sa ta skonde dadus. Nton, nu tene un situason ki é pior di ki ti ACV. Ayo acho que tem avião de bem. Se quer avião, que bem. Mas saúde é, é um só. Avião governo tá aceita, entra outro governo, tá põe avião. Se quer avião acabado, que ele também outro avião. Agora, boa vida. Agora. A mim aquele que é preocupação. E depois, que és um monte menino na escola que dá de injeção obrigatoriamente na Cabo Verde. É que era necessário Covid-19 e, e Covid-19 que teve impacto na Cabo Verde. Algen ka morre di Covid na Cabo Verde. Es da-l masiva. Agora, es da tudo kes tipo. Es, es ka da só de um tipo, não. Es mistura-l tudo ku algen. Um ta dadu um tipo, kel outro ta dadu kel outro tipo, kel outro ta dadu kel outro, kel outro ta dadu suspensão, kel outro, tudo algen, algen ta trosa. Mensajen ki N traze é inpurtanti, é más inpurtanti di ki tudu kuza na mundu. Txeu algen sta ta vive ba fin di anu, faze festa Natal, viaja pasa féria, ranja pikena, ten dinheru, saúdi é úniku. Deus koloka spiritu di sel na nos, ki é vida. Kenha ki troka Deus pa mundu, bu ta odja kuzê ku ta kodje. I ami N ka ten nada di fla. Ami N sta priparadu pa resebe mensajen di kalker di nha família ki móre. Nhos obi, N sta priparadu. N ka ker família di meu ki móre, ami N ka sa ben da ataki, N ka sa ben nada, pa mi N traze profesia. Nha mai dadu injason, deta ka labanta, ma nha mai bai ku prubléma di kurason, dja el tomaba kel injason. Nton, kuzê ki N kre fla nhos, es situason li, Es situason li é pior krizi ki Kabu Verdi sa ta vive. É pior di ki fomi 47. Bu ten tudu algen ta papia fomi 47. Kel-li é ka fomi nau. Kel-li bo ta sta prontu oji, gordu, ben dispostu ku trabadju, ku kaza, ku família, ku kumida na meza, ku tudu kuza, bu ta vira otu móre. Ataki kardíaku. Nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Nhos responde, nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Fómi 47, ka tinha kumida, ka tinha água, povu sta disnutridu. Gósi di povu sta gordu, ben dispostu. Nhos obi, algen ki sa ta móre gósi li é más di ki fómi 47. Bu ta ben panha, dispôs di ki dadu kel injason, algen ki móre é más di ki fómi 47. Agora, tudu algen ta fla, Olha ki sa manda bóka, kel-li, kel-la. Na fin, óki ku txiga riba di bo óra di bo móre, na mumentu antis di bu móre, bu fla si, Para, bo bu ta, N ten serteza, bu ta fla si, Alex flaba nos, já é tardi, já é tardi. Mensajen é pa bu resebe ku antisidênsia. Abo si bu sabe puma sta un bomba na un lugar ki eu avizadu bu ta bai? Nau, é so mintira, ka ten bomba. Bomba bu ta bai, bomba ta spludi, bu ta more. Pontu. Dja kaba. É kela ki nhos kre? Nton, si é kela ki bu ta skodje, si bu ka obi, si bu ka resebe mensajen, bu ka resebe lanpida ki N sta pô na kabesa, fika sima bu sta. Pamodi na fin e ta ser tardi. Inda bu sta na tenpu i bo ki é mudjer, mudjer di imigranti, bo ki é mudjer di imigranti, ô bo ki ten bu maridu, N ka kre mudjer kabuverdianu, mas di imigranti, bo imigranti ta ba Kabu Verdi ba prostituison. Imigrantis di Kabu Verdi, imigrantis kabuverdianu é un vergonha pa nos kumunidadi. N ta abri boka pamodi es ten gostu i ta sta algen. Bu irmon na Kabu Verdi ta ranjau pikena pa bu deta kel. Bu amiga ta ranjau mudjer pa bu deta kel. Bu tia ta ranjau mudjer pa bu deta kel. Bu tudu algen bu ta atxa algen, algen ta obrigau sima mos fla ta obrigau deta ku mudjer. Nhos sabe kel-li? Bu ta txiga, bu ten un pikena, bu fla, minina li é nice. Mos fla, dja bu kel-li ka ten un problema. Nta el fala, el ta, el ta ranjau el, el ta poi el di riba di kama so pa ten seksu ku el. Pamodi kabuverdianu ta toka seksu pa vida. Nton, é priokupanti. Sida sta lansadu. N ka se kantu pursentu ki staba. Staba 3 pursentu. Xa-m fla nhos un kuza. N ta viveba ku un olandeza ki ba trabadjaba na Kabu Verdi. El e ba trabadja na prugrama di sida. Há muitu ténpu, el fla ki Kabu Verdi staba un númeru mutu baxu, zeru vírgula tal, mutu poku. Gósi nhos ba nhos pa faze studu rial, pa ka konta mintira nau, kantu algen ki tene HIV ki ka sabe si el tene, kantu algen ki ba ospital ki fazedu testi ki tene, kantu algen ki móre di HIV, ningen ka ten un dadus. Ka ten dadus rial, ka ten kanpanha, ka ten nada. En vez di bu sa ta faze festival pa ten más propagason, es debe fazeba festival di testi di HIV. Faze un studu na skolas, na liseu, kes jovens, minis sta tudu trapadjadu. Kes, nhos oi, abo si bu faze un festival di prevenson kontra sida, i kontra sida, kontra kanser, kontra tudu, ki ta podu ospital la propi, ta podu dotor, mediku, kel dia pa testi pa tudu kau. Ma kela ka kredu. Bu ta prifiri poi serveja, whisky, grogu, kadera di mudjer, rabentola, kotxi-pó i MC ta toka di noti ti kel otu noti. É kela ki kredu. Abo go bu sa ta festeja bu morti. I brankus, nhos debe kel ajenda. Europeus dja txiga ses objetivu. Kel venenu dja sta dadu, kuza dja sta lansadu, algen sa ta ben móre, es ta kunpra mo ku txon di Kabu Verdi. Kenha ki salva nos? Nos é un di kes ki ta ben guenta stória di Kabu Verdi. I. Kes sinhors ki bende vida di povu di Kabu Verdi, nhos ten kastigu grandi pa paga. Tudu nhos ki bende vida, pamodi Deus, ben Deus ka ta brinka. Tudu algen ki bende vida di koitadu pa resebe dinheru pa es móre ku kel injeson, nhos akredita ki di nhos sta xintadu ta spera nhos. Povu ignoranti, povu nega obi ku mi. Kel ki obi ku mi sta filis. Gosi ningen, tudu algen ta viaja sen sen dukumentu di di injeson. Gosi tudu algen ta trabadja sen dukumentu di injeson. Gosi ningen ka sa papia del. So nos ki ka toma-l ki sta sertu. Ken ki toma-l tene dor na korpu, dor di kabesa, e kurason, e prubléma pa tudu ladu. Otus sa ta spera ki dia ki el ta móre. Sta algen ku medu, ku medu. Eu falei Alex, N tene medu pamodi si ta oja algen ta móre, ami N toma tanbê. Sta ku medu, algen ku medu. Kuzê ki ki algen ku medu? Rapindidu pamodi ka ta konsigi tra-l di korpu. Ami N papiaba kes. Ami N papiaba ku povu. Povu nega obi-m. N ta para li, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. Algun kuza ki N ta pidi nhos favor, tudu nhos li na live, é un obrigason, é un diver, si bu ta ama Kabu Verdi, en vez di bu sa ta konpartilha kes palhasada, palhasadas ki sa ta fazedu, kel-li ki é live pa bu konpartilha pamodi bu subrinhu, bu vizinhu, bu irmon, bu tiu, bu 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 prima, nos mudjeris, nos omi, nos kabuverdianu pa pode odja, pa oja si bu sta xinti alguns sintomas, ba médiku rápidu. Ka bu dexa óra ki dja kuza dja bai ku bu ta fla, ai si N sabia, si N sabia ka izisti. Tudu nhos, nhos konpartilha pamodi sta algen ki meste obi. Deus fla-m si tra kel mensajen li pamodi sta algen ki meste obi. É sô kes mensajen li ki es ta obi pamodi Guvernu di Kabu Verdi ka tene mensajen, Stadu di Kabu Verdi ka tene mensajen, Prizidenti di Kabu Verdi ka tene mensajen, Primeru Ministru ka tene mensajen, advogadu, injinherus, pastoris i médikus, doutoris, tudu kes algen, tudu infermerus, profesoris, tudu, ninhun ka tene mensajen di kel-li. Úniku kabuverdianu ki tene mensajen di kel-li é Alex. Nhos ta atxa ki é normal? Nhos responde-m, Nhos ta atxa ki é normal? Úniku algen ki tene es mensajen li é kel ki sta sai gósi li. Kes otus, tudu algen, tilivizon, jornal, ninhun ka sa ta da, es sa ta kubri pa pa nhos móre. Es ta da nhos festival, kanpras munisipais. Ka sta inporta ku se munisípiu sta ben moredu na Fogu, Brava, Maio, Bovista, Sal, Santu Anton, Son Niklau, Son Visenti, Santiagu, Son Niklau i i i i i i ilha di di Santa Luzia sa ta ben bendedu tanbe. Tudu koisa ta ba tomadu. Mar dja bendedu, si mar bendedu ki fari tera. Nton, nhos pripara, nhos pasa es mensajen li u más rápidu pusível pa imigranti ki sta ba Kabu Verdi odja antis di e ba Kabu Verdi. Tudu mudjer ki sta nes live li, txoma bu maridu pô-l xintadu pa el odja antis di e ba Kabu Verdi. Pamodi mi mensajen dja N pasa, N ka ten más, nhos ka paga-m nada. 2024 nhas vídiu ta ben ser pagadu pa odja. Kenha ki ka ta paga ka meste odja nha vídiu. Pamodi trabadju ki N sa ta faze nhos é nha vós. Tudu dia N ta sta li pa nhos, fiel. TCV ta da prugramas, ta gasta un montanha di dinheru. Sô porkaria asves. Sô koizas di guvernantis, ku nuvéla, ku disparati. Ami N ta traze nhos salvason di vida. Nhos konpartilha.